Mon dhibi' nèka kadhâng ngèdhing. Ta' ngèdhing? Ngèdhing ta' ngèdhing, ngghi? Ngèdhing, pas ka dâpor. Marè dâri dâpor, pas ka jeddhing. Akemmè bâriyâ. Pas kalowar nyarè po-sapo, ampèr pamarè tanèyan bersè kabbhi. Rambing tor-kotor èsabâ' kambang. Arè katon sè togel padhâng tèkèddhong ka langghâr, tè. Bâghellâ' dâ' emma, Bu. Mon sampèyan ngèdhing, nè, jâgâi, nè. Nèka kan bulu-bu kè'-lakè'an, polana sèyang alako saarè. Marè ratat, marè èjâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing. Sè nyâgâi lemmes ghâllu. Rèng lakè' jâ bulu-bu polana lesso, Bi'. Dhâddhi mon nyâgâi jâ' los-alos pasanta'an. Pakaro sarong, masè ègurdhut. Jâgâ, Ka', jâgâ. Iyâ, jâgâ ongghu. Yâ, kapan jâgâ, dhiyâ jâgâ solat tanpa minta asilat, gitu. Lah, Allah berpesan yang pertama Islam. Sènga' jâgâ aghâmana Allah. Sè ka'dimma mon la orèng ajâgâ Islam, maka bi' Allah bhâkal èpasalametta. Mangkana ghulâ bân sampèyan dâri astara salat, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Allah itu As-Salam. Agama kita adalah Islam. Nanti yang selamat di hari kiamat, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Mon la atèna salamet aghâmana Islam, Allah as-salamah, kaulâ bân sampèyan pas kèngèng salam dâri Allah. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Akadhi pamaosan Yasin ghellâ', mandhâr teppa'a ka kaulâ bân sampèyan kabbhi sè maso' sowarghâ. Amin. Amin. Allahumma. Lah, yang pertama dipesan sènga' jâgâ Islam. Sè nomor dua, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Jhâ' sèdhâ, jhâ' matè, kecuali asango aghâma Islam. Nah, ini yang sesuai pernyataan Al-Imam Ahmad Sisni dalam Syarah Arba'in Nawawi, "Innamal a'mal bil khawatim." Atau ada yang menyatakan, "Al-ibratu bil khawatim." Kalakowan nèka tergantung din-budinna. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' osa aromasa hebat mangkèn polana ibadana bânnya', polana akhèra ta' èpangghi jhâ' dhân kaulâ bân sampèyan pagghun bhâghus, bân ta' osa putus asa makè rajâ dhusa, makè dhusana rajâ. Kèng mon iman cekka' èkasango ngadhep ka Allah, kaulâ bân sampèyan pagghun dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Amin. Mangkana dhimèn pernah bâdâ carèta saka'dinto. Bahwa orèng ka'dinto tergantung sèdhâna abâli ka Allah. Ada salah seorang sahabat asmana Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ka'dinto sèttong bâkto èparèksanè sareng sahabat sè laèn. "Ya Ibnu Abbas, ma khairul ayyam?" Arè ponapa sè palèng bhâghus? "Wa ma khairus syuhur?" Bulân ponapa sè palèng saè? "Wa ma khairul a'mal?" Bân kalakowan ponapa sè palèng saè mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Arè napa sè palèng bhâghus? Bulân napa sè palèng molja? Bân kalakowan ponapa sè palèng saè? Èjâwâb sareng Ibnu Abbas, "Khairul ayyam yaumul jumu'ah." Ghus-bhâghussa arè nèka arè Jum'at. Mangkana, ada yang menyatakan dari hadis Rasul, "Al-jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratun lima bainahuma." Antara Jum'at ka Jum'at nèka bisa nyapora dhusa ka Jum'at sè sabellunna. Sakèng dhâri moljâna Jum'at, mangkana kaulâ bân sampèyan tè èterrangngaghi dâlem kitab I'anatut Thalibin sareng Sayyid Abu Bakar Syatho, mon marè abhâjâng Jum'at, sè la jhâ' endher obâ ghâllu, maca Fatihah pètto', maca Kulhu pètto'. Pamarè, bânnè kulhu, kulhu, kulhu. Ini tuh kok tempat masjid jujur kalau ibu banda. Fatihah pètto', Kulhu pètto', Al-Falaq pètto', An-Nas pètto'. Maka mon sampèyan lastarè Jum'at, sè lagi ta' èobâ, maca Fatihah pètto', Kulhu pètto', Al-Falaq pètto', An-Nas pètto', maka dhusana sampèyan dhâri Jum'at bâri' ka Jum'at mangkèn, makè bânnya' padâ bân kapo'na tasè' èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma. Sè pentèng dhusa nèka bânnè ka tatangghâ, sè pentèng dhusa nèka bânnè ka manossa, sè pentèng dhusa nèka bânnè ngala' hak orèng, kèng mon berhubungan bân orèng mènta sapora hak pabâlighân. Paham? Ngghi. Ètambâi nèka polè. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi. Du'a nèka sèttong bâkto bâdâ ulama sèdhâ, asmana ulama nèka Al-Imam Abu Hani, terkenal kalabân sebutan Al-Imam Abu Nawas. Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi menyatakan bidhammin nun, Al-Imam Abu Nuwas, saamponna sèdhâ, èkamèmpè sareng ulama sè laèn, Abu Nawas, sampèyan lambâ' è dhunnya èkala-kalè kabbhi orèng. Abu Nawas nèka termasuk waliyun min awliyaillah, termasuk sala sèttong wali dhâri pan-bârâmpan walina Ghustè Allah. Pènterra luar biasa. Ngghi. Orèng èkala-kalè kabbhi. Makè rajâ èkamèmpè bâkto bi' Abu Nawas. Èngghi, sèttong bâkto toman bâdâ sèttong persidangan, marghâna karaja'an nèka bangkrut, bânnya' ghâllu korupsi. Marghâna bânnya' ghâllu korupsi, Harun Ar-Rasyid akhèrra mèkkèr, "Dâ' remma mè' bisa pèssèna naghârâ mè' tadâ' sakalè? Sapa sè korupsi rèya? Menteri sè kemma?" Akhèrra mènta pendapat ka Abu Nawas. Ca'èpon Abu Nawas, "Ghâmpang, Rajâ, mon terro tao sè korupsi." "Dâ' remma carana, Abu Nawas?" "Papolong kabbhi menterina." "Jâ bârâmpa menterina?" "10." "Papolong." "Oh, kakè sè ngadilna?" "Bhunten, sampèyan sè ngadili, dhâggi' ghulâ entara, dhâggi' bi' ghulâ ènèrè, èpangghi dhâggi' sè korupsi." Èpapolong kabbhi 10 nèka. Akhèrra saamponna neng persidangan, Abu Nawas pas adhâbu sanèka, "Sebelum saya mulai persidangan ini, ghulâ kèng ngabâlâ'â, Rajâ, ghulâ nèka andi' koca. Kocana sè angghuy nèka macocong ka attas, laju ta' toman èbâ komba." Abu Nawas pas ngoca', "Ghulâ mangkèn nèka ka'dinto ngèbâ koca ajaib, Rajâ. Sèra saos orèng sè jujur dhâri menterina sampèyan sè 10, maka dhâri koca ghulâ nèka bhâkal ngatèla'è parkara sè ghântheng bân bâuna ro'om. Kèng sèra saos sè ta' jujur, sè ampo ngakanana pèssèna naghârâ, maka koca nèka bhâkal ngatèla' parkara sè ta' lebur bân bâuna bâceng." Èsidang sareng rajâ kabbhi menteri 10, pan marè èsidang, "Marè èsidang, mangkèn ghulâ sè nantowaghi, Rajâ. Pon. Dhâddhi mangkèn nèka ta' osa ngalèng menteri, pokokna dhâggi' mon sè ngatèla' è koca ghulâ ghântheng è dhâlem èssèna bân ro'om, berarti nèka sè jujur. Kèng mon sè ta' jujur, sè ampo ngakanana pèssèna naghârâ, lha nèka berarti sè bhâkal nemmo katasaèyan bân bâuna bâceng è koca ghulâ." Èbukka' kocana bi' Abu Nawas. Pan èbukka' pas èjhâmaghi ka tong-sèttong, ètegghuwaghi. Èterro' dhâri bun lao', ètegghu bi' tong sè bun lao'. "Ngatèla' apa?" Pas mèkkèr sè bun lao', "Arè mon èkabâlâ jhâ' bâceng, iyâ." Kocana ghi' bâceng, jhâ' ta' èbâ komba nèka. Asli bâceng ongghu, rè kotor bâceng. Apa nè cè' bâceng kocana, coma kan ghi' buru, arè ko' mon ngaku bâceng dhâggi'. Ètemmo jhâ' ko' aku ngakanana pèssè. Akhèrra, "Dâ' remma?" "Adhu, Rajâ, ghântheng ongghu è dhâlem aghâmbhâr songay." Bâuna ambu Hajar Aswad, Rajâ. Ca'na rajâ, "Oh, berarti kakè jujur. Wis, pangellè kèttonga." Yâ, ellè ka sèttonga. Padâ kelleng rèya ka bâuna kèttonga. Lè padâ koca ta' toman èbâ komba nèka. Enga' kocana ghulâ bân sampèyan. Koca celleng sè pèngghirra tèghâmina. Dâ' remma kakè, jâ? Padâ, Rajâ, kèng bi' ghulâ bânnè songay, kebbhun, bâdâ ghunong. Nèka bâdâ mano', bâdâ la lonca' sapèna jâ lebur, yâ. Bâuna, mèsik, Rajâ. Jujur kakè mon dâ' iyâ. Bi' Abu Nawas èjhelling bi' jhâuna ètoro'. Sampè' dâpa' ka terakhir. Lah, sè terakhir nèka kapan ètegghu bi' sè terakhir sè jâdâ nèka ètegghu. Yâ, adâ' ghâmbhâr pa-apa. Bâghendhâ sè ngoca' songay, ngoca' sabâ, ngoca' la'as kabbhi bâdâ. Ètegghu bâuna sala abu empa' tello' pètto'. Akhèrra, arè engko' dhâggi' mon ngoca' bâceng, èkabâlâ ta' jujur engko'. Kèng mon ngoca' ro'om berarti engko' nakal. Dinah lo' pa-apa. Sè pentèng pagghun jujur, èkabâlâ jhâ' ta' ngatèla' kana. Sokan kèng engko' èpecat. Akhèr mator ka rajâ, ta' langkong rajâ saporana. Aslina ghulâ ngatèla', billahi adâ' ponapana. Ca'na menteri sè sèttong. Ongghuwân, Rajâ. Èngghi, Rajâ. Bâuna. Nèka ka'dinto sampèyan. Rajâ nèko bi' menteri sè sèttong. Ciom, abu napa? Adhu, kapinterran rajâna. Akhèrra, pas rajâ nèka ngoca', "Yâ wis, Abu Nawas, la ètemmo. Berarti sè bâllu' sanga' ka lao' jâ. Sè ngatèla' sè dhâng-ghântheng jâ berarti sè jujur. Karna jhâ' kakè mon orèng jujur pastè ngatèla' dhâng-ghântheng, om-ro'om. Sè sèttong rè berarti sè ngala'an pèssè naghârâ." Abu Nawas mèsen ghâllu, Rajâ, ghi' ta' marè. Aslina sè jujur sè sèttong rèya, Rajâ. Mè' bisa Abu Nawas, ko' jhâ' kakè mon ngatèla' dhâng-ghântheng, ajâ sè jujur. Mon ngatèla' sè bâceng ta' jujur, la èngghi jhâ' koca ghulâ enten dâ' ponapana. Mè' bisa ngatèla' dhâng-ghântheng bân ro'om è lao' berarti bângkès sè sanga' jâ, Rajâ. Sè sèttong sè jujur nè, sè ghellem èpeccat bi' sampèyan makè la ngabâlâ parkara bâceng bân ta' saè, pagghun jujur marghâ ajâgâ kajujurânna. Nèka sè bhâghus sè sanga' jâ ontallaghi kabbhi. Dhâ' nèka Abu Nawas. Termasuk bânnè karo orèng wali, pènterra luar biasa. Mangkana Abu Nawas nèka, Bapak Ibu, ketika sèdhâ, pas èkamèmpè sareng ulama sè laèn, èparèksanè, "Abu Nawas, kakè ghi' dhunnya kabbhi èkala-kalè orèng, yâ. Rajâ èpanyom kentong marè." Sepèda blikang, udah bilang. Sènga' mon sepèdaan jhâ' ghellâ', yâ. Kok ghâggâr. Akhèr Abu Nawas pas ajâwâb, "Alhamdulillah, mangkè malaèkat jârèya ko' èkala-kala kèya." Karna Abu Nawas nèka dâlem riwayat, ca'èpon sè matè mènta labun coklat. Dhâddhi pas èparèksanè, "Man rabbuka?" Ghâllu malaèkat. Mon coklat nangko' sè matè dâ' adâ'. Arèya kan dhâddhi potè kabbhi, yâ potè kabbhi laèn. Dhâddhi ca'èpon èparèksanè kan kèpa' pas bisa kal ngaghâli malaèkat bhâreng. Pas Imam Abu Hanif otabâ Al-Imam Abu Nuwas nèka adhâbu, "Engko' andi' munajat ka Allah, andi' mal-amalan sè ètarèma bi' Allah." Apa sè èbâca? "Tang mal-amalan jârèya ko' èsabâ' è bâbâna bhântal è tang katèdungan. Mon terro taowa kakè, coba tèngghu." Sampon ètèngghu ternyata tolèsanna, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Nèka sè aghâbây Abu Nawas. Sampè' du'a nèka ca'èpon ulama termasuk du'a apolitik ka Pangèran. Anapa? Karna artèna sanèka, "Ilahi, adhu Pangèran kaulâ, lastu lil firdausi ahla." Kaulâ mon èpamaso' sowarghâ Firdaus bânnè ahlina. Artèna enten, kaulâ mon èpamaso' sowarghâ Firdaus enten, ta' pantes, ta' endâ' kaulâ. "Wa la aqwa ala naril jahimi." Kèng mon èbâ' ka naraka jahim, kaulâ ta' kowat. Tambah rèpot. Bingung mon pas proposal ngajhi. Kaulâ mon ka sowarghâ ta' pantes, Pangèran, bhunten. Èsabâ' ka naraka, kèng mon naraka kaulâ ta' kowat. Bhunten, kaulâ karo mènta sèttong. Bânnè abahas sowarghâ, bânnè abahas naraka. Kaulâ karo sèttong sè èpènta. "Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Kaulâ karo mènta sèttong. Dhusa kaulâ bisa sapora'aghi. Karna ajunan èdhât sè maha nyapora dhusa dâri pan-bârâmpan dhusa rajâ. Lo' mènta sowarghâ, mènta saporana mon dhusana sapora dâ' emma'. Lha, nèka Abu Nawas. Dhâddhi lo' mènta sowarghâ, kèng mènta saporana dhusa. Iyâ, mon dhusana tadâ' dâ' emma' polè. Pagghun. Mangkana ulama adhâbu, orèng mon marè Jum'at maos Ilahi las lèma kalè, dhâbuna ulama, "Mata ala imanin bila syakkin." Orèng nèka bhâkal matè kalabân abhâkta iman ka Allah, kalabân tanpa mangmang polè. Mangkana mon bisa, ba'da Jum'at, torè maos kaulâ bân sampèyan lèma kalè. Ta' sempat è masjid sambi molè, palakèng ca'aghi bâca. Mandhâr kaulâ bân sampèyan bilâ saos abâli ka Allah, abhâktaè iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, sakèng moljâna Jum'at, Jum'at itu jadi penghapus dosa. Bahkan ca'èpon na'-kana' santrè, lho, kèng ini na'-kana' santrè kaulâ. Sakèng dâri moljâna malem Jum'at bân arè Jum'at, tè, rèng lakè' mon apolong asarèn bân rajina, nèka ghânjhârânna padâ bi' matè'è rèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan, lho. Sakalèyan, dhu kalè. 140. Mon èghennè'è tello kalè. 210, tè. Matè'è rèng kafir. Mon pas èpakalèyaghi, tè. Bânnè karo rèng kafir sè matè, mènta sampèyan kalènger, tè. Ta' mungkin ngamar ghâlâghun. Dan pernah saya menemukan hadis dari sahabat Anas bin Malik. Anas ka'dinto kabulâna Ghustè Kanjeng Nabi, pottrana Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ka'dinto asma aslina Rumaisho binta Milhan. Beliau termasuk rèng binè' sè èjhâmin maso' sowarghâ sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik pernah adhâbu sanèka, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah au lailataha." Bhâkal èangka' sèksa kobhur dâri orèng sè matè arè Jum'at otabâ matè malem Jum'at. Sakèng moljâna arè Jum'at. Mon bâdâ orèng sèdhâ malem Jum'at otabâ sèyangnga arè Jum'at, maka manossa nèka bhâkal salamet dâri sèksa kobhur. Dan kaulâ toman mangghi catatan Asy-Syaikh Taifur Ali Wafa, manabi ta' kalèro dalam kitab Balaghatut Thullab, bahwa mon orèng matè malem Jum'at sè salamet dâri sèksa kobhur bânnè karo malem Jum'at tèttho', tapè sampè' arè kiyamat lo' toman torassa ta' tageppong bân malaèkat Mungkar Nakir sama sakalè. Amin, tè. Mendhet teppa' kaulâ bân sampèyan, tè. Amin. Terro ta' terro matè malem Jum'at? Terro ta' terro matè malem Jum'at? Bu malem. Kok jhâ' terro matè malem Jum'at, tè? Mangkèn malem napa? Èngghi. Ajhi, bâdâ iyâ mon sampèyan. Mon èlè-bâlè, bâ èlè ghellâ'. Kaulâ enten ta' terro matè malem Jum'at, tè. Terro matè budiyân. Kèng mendhet teppa' ka malem Jum'at, tè. Iyâ, mon terro matè malem Jum'at bilâ, tè? Èngghi. Mandhâr padâ lanjhâng omor, tè. Amin. Mandhâr lanjhâng omor, amin. Sehingga kaulâ bân sampèyan bânnya' apolong sango dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon saya ulangi. Ibnu Abbas pernah ditanya, "Ibnu Abbas, ma khairul ayyam? Arè napa sè palèng bhâghus?" Èjâwâb, "Ghus-bhâghussa arè nèka arè Jum'at." "Wa ma khairus syuhur? Manabi bulân, bulân napa sè palèng saè?" Èjâwâb sareng Ibnu Abbas, "Khairus syuhur syahru Ramadan." Ghus-bhâghussa bulân nèka bulân Ramadan. Mangkana kaulâ bân sampèyan lambâ' jhughân bâdâ laguna bhâreng. "Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran." Sebulan lamanya menjalankan puasa. Makè lambâ', makè lagu lebur, tè. Èngghi napa èngghi? Makè lagu bâdâ artèna. Bâdâ lagu apa neraka bân sowarghâ lambâ'. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Apa ndak bilang berbulu, ya? Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Enga' sampèyan. Makè lagu, lè. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lambâ' jâ, Bi. Mon mangkèn na' kana' bit ngodâdhân bân wettowana alagu kabbhi, kèng artèna laèn. Bit ngodâdhân alagu, "Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè, mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'." Ajâ dâ' ngodâna jâ. Wettowana andi' lagu kèya neng budina roma. Mon karak soro ghuring, mon kopi èsoro toto, mon malarat tadâ' ajhelling, mon soghi bânnya' sè ngako. Maso' Eko. Dârem? Ghi napa tang sampèyan? Makè ta' tèdung samalem, bâdâ ghi ghulâ molè, iyâ. Tang ghi. Ayo, rojâ' ron-toron. Ghulâ mrèng bâi kandhâ nyompo ghi ongghâ sakalèyan aghi. Abânnè lan ghulâ tas ghunong, mon ta' ongghâ ta' dâpa' ghulâ. La ghulâ rang-rang gembong bân keluarga. Mangkana ana' ghulâ roma abit sandhiyân, deh. Lah, Ramadan itu keistimewaannya, setiap perbuatan amal dilipatgandakan, ètèkel, ètèkel, ètèkel. Kalakowan sonnat è Ramadan padâ bi' ngalako fardhu è laènna Ramadan. Èngghi mantè-ngantè. Dan kaulâ toman mangghi keterangan dalam kitab Is'afu Ahlil Iman, è Ramadan nèka sè ètèkel bânnè karo kabhâghusân ètto, tè. Makè jhubâ' ètèkel kèya. Mangkana kaulâ bân sampèyan è Ramadan nèka kodhu ngastètè. Pala ta' bisa alako bhâghus, tèdung, boy. Èng jhâ' saarè. Mon saarè kocèng ngoca', boy, mon tèdung makè engko' kowat apa sè. Maksodda ètèmbhâng alako jhubâ', lebbi bhâghus asarèn. Ètèmbhâng apol-kompol arasanan, lebbi bhâghus asarèn. Kèng mon bisa ètèmbhâng bân sè bhâghusân, ètèmbhâng ngajhi, bhâghusân ngajhi. Kèng mon dâ' padâ ètèmbhâng bân sè cè' tadâ' polè, ya asarèn, dah. Mangkana sampèyan, Bi, mon marè apèsowan, Bi, bâri', jhâ' apèsowan kèya. Marè apèsowan 1000 kalèng, bi' ana'. Dhâddhi ètèkel padâ, bânnè karo kabhâghusân, kajhubâ'ân, ètèkel jhughân. Sonnat padâ bân fardhu. Kalakowan fardhu ètèkel bân sè adhâbu 70, bân sè adhâbu 100, bân sè adhâbu 1000, sonnat jhughân saka'dinto. Èpakobânnya' mon ètarèma kaulâ bân sampèyan atarawi, tè. Atarawi bârâmpa kalè bâri'? 20. Ènggi? Adhep pol, mangkè compo' pol, ya. Pol ngompol. Masjid èpatotop sè èsarè. Rawi ka masjid bârâ', lè samalem molè. Arapa, Pak? Cong, imam abit ghâllu, Cong. Tes masyhur, tes Mekka'an, Cong. Mon kawatuwan, ya, ta' cocok, nah. Ètèmor ghâncang banget, lè ka tèmor. Lè samalem molè pol. Arapa molè? Santa' ghâllu. Ayo, mon terrosaghi colpak, ngantos. Mon karo colpak ka tengnga, ko' ta' apa, nah, ko' ta' essa, mon enga' ajâm nyolpè. Ah, ngallè ka masjid dâjâ, sampè' tangghâl 24. Mon dissa mè' pernah kakè, Pak? Lha, cocok, nah, mon dissa. Arapa, Pak? Sala tarawih nang ana' mennèm marèna èberri'i kolek, Cong. Ya, mungkin terro kolek napa tetep dibungkon apa, dah? Lah, itu Ramadan. Jadi, kata Ibn Abbas, palèng bhâghus arè, arè napa? Jumat. Palèng bhâghus bulân, bulân napa? Wa ma khairul a'mal? Manabi kalakowan napa sè palèng saè, Ibnu Abbas? As-shalawatul khams, bhâjâng lèma bâkto, li awwali waqtiha. Èkalako è awwâllâ bâkto. Bhâjâng sè palèng saè, kalakowan sè palèng saè, bhâjâng è awwâllâ bâkto. Kaulâ bân sampèyan, deh, barokana bâkto nèka kala èpondhut, nèka marghâna bhâjâng. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, sè palèng ghâmpang è akhèr zaman nèka atinggal sholat. Ketika sholat, kaulâ bân sampèyan ènthèngngaghi, barokana bâkto nèka èkala, karna tandhâna kiamat dalam kitab Abi Jamrah, yataqarabuz zaman, bâkto nèka rassana sakejjhâ'. Lambâ' kaulâ taon sanga'-sanga' ghi' nyapo', tè. Samènggu nèka abit, saarè nèka abit, aghi, ghi'. Nè, bâgiyân paseppona kènga'è, lambâ' nèka ghi' lagghu sampèyan abâ-kombâ, padi ètoto, jhâghung èghilis, èngghi napa èngghi? Sè atana'a nyarè kaju, aèng, langko ghi' nangan, kèng marèna nèka andi' bhâlâ. Èsar tabiru, èentarè. Adhârât tè lambâ' nè. Lambâ' ghun andi' sepèda, palèng karo 4.000 andi' sepèda. Ajâ kapan ajhâlân ètabâng binè' kènè' dhi-budhi ciom bâuna ro'om. Èngghi napa èngghi? Saarè padâ saarè bân mangkèn, kèng bu, song bânnya' lambâ', ghi' bisa ngraptappaghi, bisa ngajhi, acabis ka kèyaè lambâ', ngèbâ ghedhâng, ngèbâ padi. Èngghi napa èngghi? Mangkèn bâkto saarè nèka lekkas, padahal padi ta' osa toto. Jhâghung ta' osa ghilis, aèng bâdâ sè nganggo'aghi, Kèyaè Haji Sanyur. Kaju ta' osa nyarè, bâdâ LPG mangkèn nyaman mèttè, èngghi napa èngghi? Ollè napa kaulâ bân sampèyan mangkèn? Ta' lè-ollè, è dimma bâdâ entar ka bâlâ mangkèn, tè? È kamma bâdâ entar ka majâdhi' mangkèn, palèng karo ètelpon. Èngghi napa èngghi? Mon lambâ' jiyâ, tè, ghâtè orèng, tè, entar. Padahal lambâ' nèka ghi' adâ' HP. Mon kapatèyan lambâ' nèka andi' tarètan bâdâ è Sorbhâjâ. Sè matè mangkèn sorat sè dâpa' marè pa' polona, tè. Asorat dhâri ka Mekkah ngangghuy kaset lambâ'. Ngangghuy tolèsan sè dâpa' abit. Mon sè ngabâlâ ghi' sehat, kapan sorat dâpa' matè orèng. Kèng lambâ' nèka barokah. Saarè nèka usong bânnya'. Mangkèn anapa bâkto nèka sakejjhâ'? Sakejjhâ', la dhuhur kana', la asar. Èngghi napa èngghi? Jârèya lambâ' coma adâ' jâwâb, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Èbâlâ, Bu. Cè' èngèr, cè' èngèr. Sambi cè' adzan, yâ. "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaidi adlan, marhaban bis sholati ahlan." Orèng mon nyabbit nèka ketika adzan, èberri' saèbu kabhâghusân, èsapora saèbu kajhubâ'ân. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaidi adlan, marhaban bis sholati ahlan. Bhândhingngaghi bân mangkèn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kajâ sè nyabbit. Alo, la asar ghi' ta' ngarè', Bu. Sampè' dâ' iyâ, Bi. Lah, mangkana zaman nèka mangkèn lekkas. Jum'at bâri' tegghuwân Jum'at polè, tè. Èngghi. Nèka tandhâna kiamat, terros salamet kaulâ bân sampèyan. Amin. Mangkana sènga', bhâjâng kalako è awwal bâkto. Kèng mangkèn la bâkto mangkèn, ya taqarubuz zaman, bâkto para'. Kèng mon kaulâ bân sampèyan bhâjâng pagghun èjâgâ, bâkto pagghun abit, tè. Anapa kaulâ bân sampèyan dhuhur mè' lekkas tadâ', dhuhur ghi' ta' abhâjâng? La kol 3, la kol ghi' ta' abhâjâng. Apa? La kol 5, jhâ' ambar kaulâ. Kèng mon sampèyan dhuli abhâjâng, asar, adzan, pas abhâjâng. Sè maurip nèka abit. Èngghi, maurip dhuli abhâjâng. Sè èsa'an nèka abit, tè. Arapa pasa'an sakejjhâ'? Ta' abhâjâng, bisa roko' bân kolek sè patadâ'. Mangkana maurip lekkas. Abâ' la Isya. Yâ mè' ta' Isya jhâ' dengan rompa bi' lèncèr. Kèng mon mangkèn dhuli adzan, dhuli abhâjâng. Isya nèka abit, tè. Dhuhur ka asar nèka abit. Mangkana jâwâbbhâ Ibnu Abbas, arè sè palèng bhâghus Jum'at, bulân sè palèng saè Ramadan, kalakowan sè palèng saè solat. Yâ, wala bâkto. Bhâjâng nèka bi' tamaso' ibadah sè ta' nèng-tèngghâl, tamaso' ibadah sè luar biasa. Mangkana, awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamati shalah. Kalakowan ibadah sè partama kalè bhâkal èbitong nèka bhâjâng. Mangkana ibadah sè laèn bisa ètunda, tè. Kèng mon bhâjâng adâ' tunda'an, ta' bisa apasa. Sampèyan ajhâlân, musafir, bisa sampèyan ta' apasa. Ngandung, ta' apasa'a. Ollè sampèyan ta' apasa. Pas lagghu' bulân Syawal. Sampèyan mangkèn hajjiyâ, teppa'na corona, jhâ' mangkat mon ta' alango, yâ, deh. Ta' kèra dâpa'. Tunda. Zakat, kèng artana tadâ', otabâ mustahik tadâ', sè narèma tadâ', tunda, kèng mon bhâjâng ta' bisa. Najis kabbhi engko', ka' engko' sakè' ta' bisa abâdâ rèma sakalè, ta' nèngal ghuli, najis kabbhi bhâdhân. Abhâjâng faqidut tahurain, kalabân kabâdâ'ân najjhis ta' napa. Engko' ta' bisa manjheng, Lè', stroke, bhâjâng toju' ka korsi dâi. Kèng jhâ' dâri mor lao' jhubâ. Ruku', ngendhâ, sojud, pamabâ'ân, jhâ' tabâng ka bâbâ, jumpalèt marè. Èngghi, ta' padâ bi' sè ngabhâjâng asèlètan, namong ka korsi nèka. Sè pentèng pamabâ'ân. Ta' bisa ko' abhâjâng toju', tèdung mèrèng, tè. Cètak bâdâ è jhâjâ, soko bâdâ è lao', ajhubârâ, ruku', mamèrèng cètak, sojud, pamabâ'ân sakonè'. Ta' bisa mèrèng, sara rèya, aghentang, cètak bâdâ è tèmor, sokona adhep kiblat bâdâ è bârâ', bhântalan sè motèngghi. Bhâjâng tèdung, bhâjâng aghentang. Kèng mon sampèyan abhâjâng aghentang, mon lakèna bâdâ atotoran ghâllu amit, Bu. Ko' sè aghentang rèya kèng abhâjâng apa? Tako' pahèrang, Kak, ya. Ko' nyabu ngajhâk maèn pal-kapalan, ya. Ta' bisa. Abhâjâng dâ' remma bhâi, tè, pala ta' bisa. Kalabân isyarat, kèdhu patèngal. Takbir kalabân tèngal, Fatihah kalabân tèngal, pala ta' bisa akebbi'. Ruku' kalabân tèngal, akèdhep, sojud kalabân tèngal. Ta' bisa, sara ta' nèng akèdhep kalabân atè, tè. Pokok ma dama aqluhu sabitan, mon akal lagi bâdâ bhâjâng nèka ta' nèng tinggal, sakèng dâri bâlâ bhâjâng. Atè sè abhâjâng pala bhâdhân ta' bisa. Lo' bisa, Ka', makè atè ta' bisa abhâjâng. Tè misnari konè'è, tè. Jhâ' la mènta rowa abhâjâng, bhâjângaghi bhâi matè, yâ. Yâ, mon atè lo' bisa abhâjâng. Jhâ' la ombu bhâi. Paham? Sakèng dâri pentingnga bhâjâng. Mangkana, kalakowan sè palèng molja mongghu Allah, ka'dinto bhâjâng sè èkalako è awwâl bâkto. Famata Ibnu Abbas fi dzalikal yaum. Ibnu Abbas ètanya'aghi kalabân tello', arè napa sè palèng saè? Jum'at. Bulân napa sè palèng saè? Ramadan. Kalakowan napa sè palèng saè? Salat. Ibnu Abbas akhèrra sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Famadha thalathata ayyam, saamponna kèngèng tello arè dhâri sèdhâna Ibnu Abbas. Wa balagha Aliyan, pas kabhâr ghi' bhuru nèka èpèrèng sareng Sayyidina Ali, bahwa Ibnu Abbas toman ètanya'aghi kalabân tello' parkara, arè napa sè palèng molja? Jum'at, bulân Ramadan, kalakowan salat. Nèka èpèrèng bi' Sayyidina Ali. Akhèrra Sayyidina Ali pas adhâbu, "Lau su'ilal ulama wal hukama minal masyriqi ilal maghrib, la ajabu bimithli ma ajaba bihi Ibnu Abbas." Jhâ' sakènga ulama sadhunnya, nyosoka, Talaga, Nyowatès, Sampang, kabbhi kèyaè pakompol, ètanya'aghi kalabân tello', jawabanna pastè padâ bân jawabanna Sayyidina Ibnu Abbas. Artèna, jawabanna Ibnu Abbas nèka bhendher. Bah, Sayyidina Ali dhâbu sanèka, "Illa anni aqul," kecuali engko', mon engko' jâ jawabanna laèn, lo' ngajhâ. Nèka nonjhu'aghi ca'èpon ulama sakèng pènterra Sayyidina Ali. Mangkana Sayyidina Ali nèka èsebbhuttaghi sareng Kanjeng Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyyun babuha." Engko' jâ ghudhângnga èlmo, kèng bâng-labângnga Ali. Dhâddhi mon entara ka ghudhâng lèbât labângnga ghâllu. Mangka dalam kitab Qawaidul Usfuriyah, bâdâ Yahudi atanya 15 pertanyaan sè padâ, jawabanna 15 jawaban sè laèn. Kèng ta' èkabâlâ'â mangkèn, bânnya' ghâllu, onjhâng polè bhâi. La akhèrra Sayyidina Ali pas adhâbu, "Oh, mon jawabanna sampèyan laèn, Sayyidina Ali, napa ca'èpon sampèyan? Ma khairul a'mal? Kalakowan napa sè lebbi bhâghus dhâri bhâjâng?" Èjâwâb sareng Sayyidina Ali, "Khairul a'mal ma taqabbalallahu minkum." Amal dhâri sampèyan sè amal nèka ètarèma sareng Allah. Nèka jâwâbbhâ Sayyidina Ali. Bânnè abahas bhâjângnga, bânnè abahas pasana, bânnè abahas hajjina. La amal apa bhâkal ètarèma ajâ sè palèng bhâghus? Makè bhâjâng mon lo' ètarèma. Bhâjângnga khoso'. Allahu Akbar. Kèng sarong bulâ. Mangkana ca'na na'-kana' ngajhi madrasah, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah-ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Artèna sè palèng penting dhâri ibadah nèka èlmo. Mangkana ca'èpon ghellâ' èdhâbuwâghi sareng Kèyaè Fauzi, sènga' ngajhi. Karna ghulâ bân sampèyan nèka mon ta' andi' èlmo ibadah belum tentu parati dâ' Ghustè. Amal yang paling baik itu yang diterima oleh Allah. Mon ta' ètarèma, amal nèka tadâ' arghâna mongghu Allah. Wa ma khairus syuhur? Manabi bulân-bulân napa sè saè, Sayyidina Ali? Khairus syuhur syahrun tatubu ilallahi taubatan nasuha. Bulân sè palèng saè ka'iyâ bânnè abahas Ramadan, la ca'èpon Sayyidina Ali. Tapè bulân napa'a saos mon sampèyan bisa abâli ka Allah, nyo'on sapora ka Allah kalabân saè, kalabân tobat nasuha, nèka bulân sè palèng saè. Makè la bulân nèka bulân Jumadil Ula, Jumadil Akhir. Terkadang rèng moto nèka adâ' bidhâ'aghi bulân, pan bulân takèpè' pas ta' saè. Ikhtibar pan takèpè' tako' adâ' santèna. Èntar panè corona takèpè' ikhtibar kabbhi nèko. Jadi kan sanèka kaulâ bân sampèyan, mon èbelli kèyaè ta' lèma toro', malarat. Kèng mon bâdâ pengumuman kiamat tangghâl 15, kabbhi tako', parcajâ. Sè èjâgâ telepon ro molaè kabbhi. Èjâgâ kol 2 malem ro ngarep tellor, pas tellor adâ' sakalè. Jhâ' makè ghulâ roma pas ngella'aghi. Ghulâ teng kol 7 pangajiân kol 5 pas èjâgâ, jâgâ ka jâgâ arapa lè, tellorra messa'. Tellorra arapa ca'na ghulâ? Ghulâ telepon di Fajar, Ka', ko' ca'na ghulâ na'-kana' kènè' wali bisa ngoca', mon terro salamet, ko' ghi' ta' sobbhur, mon tellor. Ghulâ sobbhur, alhamdulillah, lè, bro, na'-kana' kènè' ca'na ghulâ. Èngella'aghi tellor ghulâ. Molaè akabin, lo' teman èngella'aghi, di baru kilo lejjep, bro. Èngella'aghi lèma' ghulâ, bi'. Ngaralè ta' tè-matè. È roma adâ' sinyal, ghulâ aghâr sè sèyang, aghâr kalowar, èbhu na'-kana' kènè' sè ngoca', enga' apa na'-kana'? Ghulâ ghu ghetton mon na'-kana' kènè' ngoca', bi'. Saksèna Nabbhi Yusuf nèka è Qur'an na'-kana' kènè' bisa ngoca'. Nabbhi Isa ghi' kènè' bisa adhâbu. Saksèna Juraij ghi' kènè' bisa ngoca'. Ana'na Masito, kabulâna Fir'aun. Masito nèka kabulâna tokang soroya ana'na Fir'aun. Ètemmo jhâ' Islam, nèka èghuringnga kabâjâ'ân rajâ, èmbâ, polana ana'na ghi' kènè' èmbâ. Ana'na ngoca', "Alonca', Bu, engko' bân kakè entar ka sowarghâna Allah." Alonca' bân ana'. Mala neng kètab nèka bâdâ 10 na'-kana' kènè' sè bisa akandhâ neng embânan. Masyhur nèka. Dhâddhi ketika èkabâlâ bâdâ na'-kana' kènè' ngoca', ghulâ la biyasa palambâ' kènè' bâdâ na'-kana' kènè' ngoca'. Ghulâ sè ghetton ketika nèngghu video, la na'-kana' kènè' sè ngoca' ghi-ghina jâ-rajâ, bi'. Yâ, cangko' ghi-ghina ngarè' kapan nyosok ta' èlang koncong. Koncong ghi-ghina, bi'. Nèngghu koncong apa, bi', sampèyan? Arè terrossaghi budhu arè. Pon, abâli polè ka Sayyidina Ali. Tadâ' sè terrossaghi sampèyan nyembah mandhâr-mandhâr. Ca'èpon Sayyidina Ali kalakowan sè palèng molja sè ètarèma sareng Allah. Bân bulân sè palèng saè, bulân kaulâ bân sampèyan sè abâli ka Allah. Sè terakhir, dhâbuna Sayyidina Ali, "Wa khairul ayyam," ghus-bhâghussa arè, "yaumun tarji'u ilallahi aminan bih." Arè sè palèng molja nèka bânnè abahas mas'ala Jum'at bân lem Jum'atta, bânnè abahas mas'ala Rebbuna. Tapè arèna pasaos mon kaulâ bân sampèyan abâli ka Allah, kaulâ bân sampèyan sèdhâ, sementara iman kaulâ bân sampèyan cekka', bi-lebbi kalimat terakhir sè èkasango dhâbu la ilaha illallah, maka kaulâ bân sampèyan nèka termasuk bâdâ è arè sè palèng bhâghus mongghu Ghustè Allah. Mandhâr kaulâ bân sampèyan andi' sè tello' nèka, tè. Amin. Mandhâr kaulâ bân sampèyan bisa andi' ibadah sè ètarèma Allah. Amin. Mandhâr setiap bulân, setiap bâkto kaulâ bân sampèyan bisa nyo'on sapora dâ' Ghustè Allah. Amin. Bân mandhâr kaulâ bân sampèyan bilâ saos sèdhâ, bilâ saos abâli ka Allah. Mandhâr asango Islam bân iman. Amin. Allahumma. Kembali lagi ke ayat yang awal. Makanya Nabi Allah Ibrahim berpesan, "Sènga', Cong, sènga', Na', jaga Islam, jhâ' sampè' lepas dari Islam, bân jhâ' sampè' keluar dari dhunnya, jhâ' sampè' matè kecuali asango aghâma Islam." Mangkana ana' nèka èsalameddhi, tè, kèng duwâ' marghâna. Mandhâr ana'na Ibu Hasilah bi' Allah èpatetteppa dâri lahir Islam mah sampè' sèdhâ. Allahumma. Mandhâr ana'na Ibu Hasilah mangkèn budiyân sèdhâna asango Islam bân iman. Amin. Allahumma. Mon la ana'na Islam aghâmana saè, sèdhâna asango Islam, rèng seppona nèka èambâ' budiyân è sowarghâ. Ana' nèka ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon ta' rèng seppo duwâ' èghibâ ka sowarghâ. Artèna, ana' sè saè, ana' sè bhâghus, ana' sè salamet, ta' kèra salamet kecuali abhâkta rèng seppo duwâ' èbhâkta salamet jhughân. Amin, Allahumma. Mangkana nyo'on ka Allah, ana' kaulâ bân sampèyan mandhâr padâ dhâddhi orèng salamet, dhâddhi orèng saè, sehingga kaulâ bân sampèyan sadhâjâ kalabân barokana ana' poto dhâddhi orèng saè. Ketika ana' nèka saè, Bi', ketika ana' nèka aghâmana saè, setiap kalakowan bhâghus sè èkalako bi' ana' rèng seppo nèka mèlo, tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Ana' kaulâ bân sampèyan èdidik kalabân saè, sampè' ana'na saè. Setiap kasaèna ana' aghili ka rèng seppo, aghili ka rèng towa. Ana'na Ibu Hasilah mangkèn èdu'aaghi, ngonjhâng ulama parabu ajunan, èpasaè bi' Allah. Budiyân setiap kabhâghusân sè èkalako sareng pottrana, aghili ka Ibu Hasilah, aghili ka Pa' Imam. Amin, Allahumma. Amin. Mangkana tabungan molaè odi' sampè' ka akhèrat, na' poto, mangkana sènga' jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan na' poto nèka ta' èpasaè, karna na' poto nèka saè ta' saè tergantung orèng seppo. Mangkana mon lambâ' ghulâ bân sampèyan asakola, hana caraka dâta sawala, mon ana' langka, bapa' sè sala. Artèna, saè ta' saèna na' poto tergantung rèng seppo, dâ' adidik na' poto. Bânnè karo ketika lahir èsabâ' ka madrasah, termasuk ketika ngandung èdu'aaghi ka Allah kadhi malem mangkèn, nèka termasuk adhâddhiyâghi na' poto, na' poto saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ketika kandungan 7 bulân, ca'èpon ulama, Ibu Hasilah, èpakon pabânnya' maos, maosan, "Tsummas sabila yassarah, tsummas sabila yassarah, tsummas sabila yassarah." Ana' èkawis ghâmpang. Mon la kandungan 9 bulân, Mas Imam, dhâggi' sampèyan nyarè butol akadhi nèka. Butolla aèng Aqua, sampèyan ngala' wudu, abhâjâng hajat, pas maos Yasin. Aèng tegghu', ketika maos Yasin, dâpa' ka bâcaan sorat Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. Setiap tageppok ka bâcaan Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. Aèng pas bâghi ka rajina, ma' lè ènom. Ènom, Lè'. Ma' lè ghâmpang rèng, èngghi, Ka'. Bismillah. Ongghuwân, Lè'. Bânnè aghâjâ' ongghu. Mandhâr bi' Allah èkaghâmpang lahèrra. Amin. Amin, Allahumma. Bân ketika lahir, ketika sè binè' nèka lahèrra, rèng lakè' ca'èpon èpakon pabânnya' maos. Hanna waladat Maryam, Maryam waladat Isa, wal ardu tad'uka ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malakil ma'bud. Nèka dhâggi' bisa marèksanè dâ' kèyaè-kèyaè sè bâdâ sekitar ka'dinto. Insyaallah sadhâjâ onèng. Ka'dinto termasuk du'ana Nabi Isa. Ketika bi' Nabi Isa èmaos bânnè karo orèng, sapè rèng bi'â malarat èmaossaghi ka'dinto kalabân idin Allah ghâmpang lahèrra. Amin, Allahumma. Hanna waladat Maryam, Maryam waladat Isa, wal ardu tad'uka ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malakil ma'bud. Lakè' sè lowar maca sanèka, sè binè' dâlem, tarik napas, tarik, keluarkan, tarik, keluarkan, tarik. Oh! Kapan lagi aja seneng kabbhi mangkè bapa'. Bu ghellâ' sossa, kèng rèng lakè' jâ mangkè sossa, roko' kè abit tello bungkus sè lowar. Insyaallah, pottrana sè lahir kemudian sareng Allah èpadhâddhi pottra sè ghâmpang. Amin, Allahumma. Sè ka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora sadhâjâ bâtessèpon. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, bâdâ kalopotan bân sè èpadâpa', asli ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ, nyo'on palerressaghi bân nyo'on èsapora'aghi. Saporana sadhâjâ, thank you, deh. Tako' bân ca'-oca' dhâbuna sè mungkin ta' berkenan, korang parjhughâ èpakalowar, otabâ masakè' dâ' padâ ajunan tanpa sengaja. Nyo'on sapora sadhâjâ bâtessèpon. Sapora'aghi. Bu. Oi. Bân mandhâr bi' Allah tapangghi laèn kasempatan dâlem kabâdâ'ân sehat. Amin. Bân dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhonèpon Allah. Amin. Manabi bâdâ bhendher sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.